KAT News pen neli Abraham Tisso, non neli kedo ladak Bethel Baptist Association's Women Department ahin pen ingdeng krepho Women Seminar kapedo pon alongsi non neli dak do, si dak jasemet pet ilitum thek pon longji, dak athepi ke-en pon kadokave hala a-theme abang ke Godly Women, hala Proverbs 31:26 pen 30 adaksi ke-en. Proverbs mane sarlamthe pusi kipulo, Arleng alam alo athui along abang ke sarlamthe 31 angdengso hala 26 pen 30 along pensi ke-en. Ladak jasemet pet dak kethek dam longji abang ke lapu lang itum thek longji, sarlamthe 31 mane angdengso 10 along abang ke kemesen apiso komatsi longthek, lapen ke lason athaksi bangpi adorson heihei apar somu. Dak dothulang lapu abang ke ta sarlamthe 14 pen angdengso 1 along pen kipi pon abang ke bidi kedo arloso amethang ahem chekim bonta kelu akam pen ajok pavirlo. La dak ilitum thek pon long, lapen lason athaksi kodak thek pon thulong, la itum sarlamthe 31 angdengso 30 along pen abang ke thek pon thulong ke arje chepame chot ke pacherailo. Chepalangme ke malomso aphan chot. Bonta Hemphu aphan man kepithek arloso ke kero athenglo. Arnam alam hastro along pen dak lapusonsi en ponsi dak pini jasemet pet dak ingjir marli mate nimarli women asong atum dak dolo, si alanglitum pen la dak kachethan pon alamthe heihei aphuthak kachini ponji aphansi non KAT News pen apor angsi nanglitum bangso aphuthak non ilitum chingki chethan ponsi. Tangte ni dak nanglitum pini labangso seminar komantu pen nangcheng iklo ne, di komantu pen ko-an ne kejutji ke? Oh, nelitum a-program ke tumi pensi kecheng, tuve ajo pen, lapen ako kejutji ke penap an. Acha. An labangso along pen dak kadokave mondoli ko-an animarli atum tong kachetonglo ne labang di? Mondoli 12. Oh, mondoli 12 pen. La mondoli 12 along abang ke kosonlo, la mondoli tin a-women akeja ameiphi lapen ke hala kongchun bangpi atum aphan tong hang chot ma mate la kaprek kaprek general member aphan ta nanglitum hang pon ma? Oh, kaprek atum aphan ta hang. Kaprek atum ta hang. Acha ni tangte jasemet pet la nimarli asong pen jasemet pet ke la mondoli arlo kedo animarli atum lo hedi. An labangso kachethan pon nangkok alamthe kopi apot abang ne lapen nangli than pon pachiniji ma? Oh, nelitum kachethan nangkok athe ke lahelo, non malom apirthe ta son dopik, lasi nimarli atum kedo nangji a-ot adur koson ma, hem kechelana, lapen ako hem asor aphan kosonsi kachinghon nangji ma, lahai alam je nelitum chepare pon, chethan pon. Lapen Arnam aphan tame kosonsi kaphere pen kedo nangji ma, lahai si chethan pon. Acha. Labangso along nanglitum kosonlo, aningkanvang pedo ponver ajoksi pining an ke ingdeng krepho nangplengtanglo mati di. An la kosonlo nanglitum pen kachechar damtang la kedamtang ningkan krepho angbong nanglitum ha kecheng dal salam chethanlo mati di, lasi kosonlo la nimarli atum kacheprek pon, mane a-ot adur kacheprek pon, kamatha la kadokave hemrit kachelang ason akacheprek pon dodo ma laso pen la lason seminar padodet pen aphi? Oh, do, nelitum chethek pon long. Acha, acha. Kedo kethak kachingki chethan pen hem along tame choklem chodam anta nelitum chethek pon longlo. Lasi lason thaksi nelitum aningkanvang ta bi pon bomlo lapen kevangjilang tame nelitum bi pon bomji. Acha, acha. Chethan chepare. Seke chepi pon. Kam keklem koson ma hem kopi pisi klem nangji ma, lason angbong tame Arnam aphan kaphere pen do nangji pu lahai ta nelitum chethan pon. Kardom pen cherap seroi nangji, mane sodet setame cherap nangji, keduk kelak aphan tame rap nangji, adung arai aphan tame nelitum rap nangji, lahai si nelitum chethan pon. Sedi ladak thek pon long hedi, hala dak alamthe penang ando ojo laso abang ta la sarlamthe 31 lapen 30 along. Ladak kipi ke kopilo ho, kemesen apiso komatsi longthek, bangpi adorson heihei apar somu. Lahai alam ke menmen lapu lang pote lake kene kachiniji aphan sungkrung mati di. Si labangso thihek pen nanglitum nang kebit ke laso seminar along kedo ahut thihek pen laso kachethan pon alamthe than ikdet tha te labangso. Lalo kepang-i chot asa sarpimar atum abang ke lason ke koson ahem tame chelang thekthedetji, bonsitame Arnam aphan kaphere lapen la kemesen pe ri chepindeng chot kali, kepang-i chot kali, bonsitame hem kechelana thek lapen koson asomar aphan, adon arap aphan, la kadokave kechelana chelang pon thek. Lason aphansi kemesen apiso pusi pu. Lahailo nelitum kachethan pon ke. Acha, kemesen. kemesen pu kejong name koson hala mane la arje abolon kethe keding, la achu keding, lahai aphan tong kipu damlo ma, ma tangte akaprek dolang ma laso akarsikjit pen dolang ma la kemesen pa ba. Kemesen arsikjit pulote nelitum bang ke lalo kemesen pura arje amumang ba kepang-e thek lahai nelitum kepudam kali. Bonsitame alangli a-ot adur pen danglo kaningje chethan. Hedi, lason athak kachinghon bang ro meme ili tame kelangdun ta ining samjin keprangset kali, asot dut, lahai atum aphansi kemesen ahem kechelana thek, achor aphan kechelang thek. Acha, acha, acha. Ta mane, porial, non, kemesen pudam. Non nanglitum pen kepudam abang ke kemesen pu abang ke hala kadokave generally kejongdam arje amumang, laso abang aphan le kepudam kali, bonta me hala monit a-ot aning arlo di labang inut a-osopi, inut asarpimar di a-ot keme athikpet pen ahem kachelana thek, apenan aphan man kachipi thek, lason athak osomar aphan gyan keme, ot keme kethan pon thek. Halaso abang aphansi nanglitum kemesen pu kejong. Kalang lo. Acha, acha. An dothulang ni dak pen kethek thulong ha ya de. Lapu dolang jo. Bidi kedo, de, bidi kedo arloso amethang ahem chekim bonta kilu akam pen ajok pavirlo. Lata mane langdamlo pulotangte menmen ke chininedetji. Lasi bidi, di la bidi lapen ke dak la ke dak isi dolang ho. La da di kilu akam pen ajok, kilu akam pen ajok kepavir. Laso ni alamthe pen koson nanglitum pen kethan kachepaklar abang ke mane. Abidi kedo pulote nelitum neli ahin pen kematha dam lake lalo. Avedet ahem tame arloso jongsi mesen pulote la pithi ram thek. Acha. Kedukdet ahem tame kosonlo, pachingthu ram thek. Abidi kedo pulote keklem kedam, kaningje kechethan, lapen ahem henodak apinso aphan sitame arloso jongsi mesen pulote van thek. Acha, acha. Lahai lo. Bonta kilu pulote ahem chepavir pulote lake damtap dampru ahem chelangle. Asomar aphan chelangle. Apo ahem chepavirdet lake kilu abang lo. Chinghon thekthe. Lahai lo he jo. Oh. Bible ateng pen pulote nelitum ke kachethan dam ke. Oi, oi. Bidi, di, non dak semet ke athepi dak bidi pu halaso alamthe ketok dokok pen penang apotsi la kaprek pirthe adang along kachethang phlu ba bidi pu abang pulotangte lasonsi monit atum kachethan mati di hala bidi dopik mane la koson nangpuji vet vot tot di, lut pelet pelat ha kopine ta mane jo pine a-line kedodun nangji apot tame a-line dodunde pen ha aphrang konane pen suidamlet. Hala aphansi jasemet pet monit atum ke-ongdung ke bidi pusi kipu ke mati di. Lasi non nanglitum kejong dam, hala aphan kejong dam kali lapu ya lapu ti. Mane athik dut pen. Athik dut. Mane kamatha karsik pen. Labangso pen ahem kache-ora, mane kedo kethak, keklem kedam. Hala aphan abangsi bidi pu nangtum abang kejong dam thu di. Te dak abang kacheprek abang kethe dokok le he. Mane non nanglitum pen kejong dam abidi abang lake ekdom koson puji. Chepatujoi pen, ha arlo pen di. Mane pudet putangte karjong spiritually pen halaso abangsi kipu damlo he di. An kosonlo lason hem kachepavir. Badu amonit sitame di pirthe along kedo amonit abangphutin atum sitame non ketheklong kachini karjulong anke badu tame ahem kachinghon pusi kethan ke mati. Kachepavir. Labangso kachepavir kosonlo, mane kachepavirji aning kehang pen tong kachepavirji lapu ma mate la kachinine pen di hala akaprek a-ot angsip ketan angtong lapu chepavirdunde lapu tong nanglitum pen kejongji pu. Ladak pudamlote la kadokave ta dolo. Acha, acha. A-ot adur kehingno pen dangloklo, kachepavirlo pulote. Kematha thekthe lahai penlo. Abidi kedo pulote la bang angthik jotlo. Pen ako asot dut pen aning chepaningding pen. Lason abidi pensi ahem chikim. Lalo. Anta kilu abang pulote lake ahem ta chinghon thekthelo. Chinghon thekthelo. Asomar ta chinghon thekthe si. Hala amena kejui damji adim damlong nangpo, kachepindeng long nangji ape kachor-i longsi mane apindeng longlote choklo, lasi matha rong pa hedi. Hala ne hem si lang ho, ne somar si lang ho, hala ne hem apinso si lang ho, hala abang matha damdedetpo he. Lason aphanlo bo nanglitum kejong dam. Kalang lo. Acha, acha. En pulotangte dak nanglitum kadokave la mondoli krehini pen bang ko-an abangpi chetong-iklo? Nelitum ke target ke bang 100 pusta suseji. Alap putih. Bang 100 ra 20 bak doji. Ai, ai. Anke nanglitum labangso ajai mek kebi pen ke nangtum aning chetheklong dolo ma je ladak kevang atum animar ilitum angbong an pen ke kamatha ta cheprekpo, keklem kedam kado ta cheprekpo pu aning kethe abang dopon man? Do, aningkanvang tame akeprek netum thekponlo. Acha, acha. Lasi pining tame netum ning chethelo. Chethan chimum pen alanglitum kengponpo pusi. Oi. Tangte non bangso achatai pen ajok, nangli la, sarpimar atum aphan, nimarli atum aphan labangso ajai mek along pen kachethanpon ahisap ateng pen pine, kene lason sakthaksi message kepiji thihek ason do pulo tangte apor. Lalo nimarli atum aphan ke kachethanji ke lalo, kadokave tame, methang ahem pen, anparta me, methang adon arap lapen khei aphan, longri longpar aphan sitame, cherapdun nangpo. Jakong pen un-e sita kardom pen sitame arnam aphan kahodai pen, ladu nangpo lapen ako, lalo nahok, nathu tame akeme si chepaklang nangpo. Akehingno abang ke klemkledet nangpo. Oi, oi. Keklem kedam pen daklok aning kamatha kadokave. Kamatha. Lalo. Acha, acha. Tangte dak pini animarli atum pen haihai pen ladak seminar kebipon aputhak, chingki long, chingki chethan longlo pen alanglitum, kopusonsi, la nimarli atum, mane amethang ahem arit, lapen ke asomar atum aphan, lapen ke hamphang along kopusonsi kedo kethak pen, amethang ahem, lapen ke amethang asomar atum aphan kosonsi akeme atovar kevanji ma. Lahai hai aputhak alanglitum along pen, nanglitum chingki dam, chingki chethan longlo. Lasi, kejutsi ke alanglitum, alangli setame la kadokave asarpimar atum aphan setame isi kapere kapheleng ason lo, labangso alamthe setame nelitum arjupon longlo. Lapusi KAT News pen nelitum la thihek ajai mek, kadokave rat aphan kevanpi, pensi, pejutlo, dome thakme, kardom. Lalo non abang ke dak, la seminar along kadokave dak karpu kaparpu la pastor alangli Ingleng asangho alangli along pensi non, tum ako isi hini bangso aputhak chethanpon. Tangte labangso women seminar pini ke, pini an ke ingdeng krepho nangkelelo. Pusi ladak nangtum kachethan kachimumpon bangso alamthe kadokave thanpon-ikdet. To, nimarli lapen ingjirmarli atum aphan ke non malom apirthe kehingno pen langdam pulo tangte ilitum kethan kachimum abang akenangsot do. Lapen labangso akethan ke ilitum monit abidi, monit ajakong, monit akethek chot, anchot ke chokchedetji pusi nelitum church atum sitame isi a-responsible lo. Labangso apirthe ke non malom ke nimarli atum, ingjirmarli atum tame sarpimar anglok atum, sarmar anglok atum, non malom ke itum video viral akememe akehingno no, non malom ke kai tame lasonsi nangklang. Apotsi lahaihui pen pirthe akehingno Karbi Anglong ke kethe-o kali. Asap sober adim sitame bang bhar bhar a-country a-city ason athak sita hingnopik khangjanglo. Apotsi lahai nelitum matha parsik pensi nelitum chingvai pensi ilitum animarli atum, ilitum asarpimar anglok atum ta kacheseke nangji akenangsot pu pensi nelitum chingvai chingsai pensi labangso a-program bilo. Lapente labangso, kacheseke along nelitum a-theme ke-enpon abang ke, alamthepi ke-enpon abang ke godly women. Athema ilitum Arnam alam pen, mate Arnam aphan kekroi mesen pensi hem rit choboche pen dovet thakvet nangji. Kedo kedam cherit nangji. Lasi kaiketa Arnam aphan kekroi atum pote Arnam kachardom pen, Arnam alam kethan kepare pen do pame nangji, thak papere nangji pu Arnam kethan keparepon ateng pensi do thakvet, dovet, damvet, kedo kedam labangso apirthe along cheridun nangji. Lapu haihui pensi nelitum nithom a-program enponlo, lake, May tarik 1 pen pini ingdeng, pini ke nini arni lo ho, penap abang ke kethom anpo, lahaihuisi nelitum, kachethan kachimumponsi padolo. Lasi lahai kethan kachimum abang nelitum as a, mane mondoli church keja atum ke adaito thetanlo. Athe mondoli animarli atum aphan kachethan kenangsotlo. Mondoli animarli aphan chot kalilo. La, riso nimso atum aphanta non malom ke a-drugs kecho, ahor kejun akehingno plengsetlo, lapusonsi nelitum, kedamtang achiklo ta nelitum la riso nimso aphanta nithom nelitum pado-etlo, lake Paklongkam alongsi padolo, ako pini nimarli atum aphan daksi padolo. La, lahelo. An jasemet ke laso seminar along ke lapu kopine konane kopine along ketheklong pine alo along ketheklong pine lapu pu abang ke bonta me Bible along ketok alamthe pensi nangtum dak seminar kachipi pon lapu pute. Mane, Arnam alam Bible along ke monit atum human being, monit atum a-life along ke dorplup akenangsot an ke Jisu Khristo ke dak than tekang laplo. Kecho nangji, kechoche nangji, lapen keklem nangji, kedam nangji, kereng nangji, kachere nangji, hem rit kachoboche nangji, la mate di kacharli nangji, mate longri longpat along kam keklem det keja along kacherap nangji angton pirthe along monit atum akenangji ason an ke choklim si Bible along nangtokpi tekanglo. Halaso ateng pensi un-an keklem do thaklo pulangte monit akai ke mesenpo. Lasi labangso ateng alam pensi kisuman porhi parsik pen ritarli pensi nelitum cheke kachipilo. Chorolo,